Елчӗкре ҫамрӑк баскетболистсем районта мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Ҫул-йӗрпе патруль службин инспекторне Андрей Маркова асӑнса ӑна ҫиччӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртусен малтанхи тапхӑрне каччӑсен 16 тата хӗрсен вунӑ ушкӑнӗ хутшӑннӑ. Вӗсенчен сакӑр команда финала тухнӑ. Андрей Марков милици лейтенанчӗ Патреккелте ҫуралса ӳснӗ ҫав шкултах вӗреннӗ. Йӗрке хуралҫи служба тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне сарӑмсӑр вилнӗ. Унӑн ырӑ ятне тӑван ялта тата районта упрас тӗллевпех асӑннӑ ӑмӑртусене йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн патӗнче кашни ҫулах кунта соревновани иртет. Паллах, вӑл хамӑр выпускника халалланӑскер. Марков Андрей питӗ нумай вӑл спорт вӑййипе туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл пиртен уйрӑлса кайсассӑн та кашни ҫулах ун ячӗпе кунта турнир ирттереҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл питӗ-питӗ хаклӑ. Мӗншӗн вӑл ҫак ачасене малалла та ӳсӗмсем тума пулӑшать. Мӗнле вӗренӳре вӗсем ӳсӗм тӑваҫҫӗ, ҫавӑн пекех спортра та вӗсем малалла та талпӑнмашкӑн вӑй парса пырать. Йӗркелӳҫӗсем республикӑри баскетбол федерацийӗпе калаҫса татӑлса вӑйӑсен вӑхӑтне кӗскетнӗ. Ҫакӑ ӑмӑртусене кӑсӑклӑрах тума пулӑшнӑ. Малтанах чи вӑйлисене хӗрсем хушшинче палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑнта пулнӑ Патреккелсем кӑҫал кӑтартӑва тата лайӑхлатас тӗллевлӗ пулчӗҫ. Турнирта вӗсем Кивӗ Эйпеҫри тата Аслӑ Елчӗкри шкулсен ушкӑнӗсене ҫӗнтерсе финалта Елчӗк командипе вӑй виҫрӗҫ. Район центрӗнчи хӗрсем ӑстарах пулчӗҫ, вӗсен ылтӑн, Патреккелсен кӗмӗл. Ку вӑйӑ пире питӗ кирлӗ пулнӑ. Иккӗмӗш вырӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш пулнӑ. Хӗрачасемпе питӗ савӑнатпӑр, питӗ лайӑх иккӗмӗш вырӑнта. Тепӗр ҫул Елчӗксен ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Каччӑсем Елчӗкри Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче вӑй виҫрӗҫ. Кунта та финалистсенчен пӗри Патреккел ушкӑнӗ пулчӗ. Хӗрӳ тупӑшура Александр Адюков вӗренекенӗсем виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗҫ. Таяпа Энтрисем иккӗмӗш, тӗп кубока вара хӗрсем пекех Елчӗк шкулӗнчи каччӑсем ҫӗнсе илчӗҫ. Турнир пӗтӗмлетӗвӗпе уйрӑм вылякансене те палӑртрӗҫ. Чи лайӑххи ят парса Елчӗкри Руслан Албутовпа Анна Кузьминана чысларӗҫ. Ятарлӑ парнепе Андрей Марковӑн ултӑ ҫулти хӗрне Валерийӑна та хавхалантарчӗҫ. Вӑл ҫулталӑк тӑршшӗпех Чебоксарские ястребы ушкӑн вӑййисене тӳлевсӗр курма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.